Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suatu ketika perang Uhud berkecamuk, di mana pada perang Uhud itu menewaskan 70 sahabat Nabi gugur sebagai syuhada. Dan di hari itu pula ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hamzah ibnu Abdul Muttalib ditumbak dengan culas oleh seorang budak hitam bernama Wahsy atas perintah majikannya Hindun binti Utbah. Lalu kemudian dadanya dicabik, dan kemudian wanita berdendam itu mengunyah jantungnya tak jauh darinya. Telinga dan hidungnya dipotong, perutnya dibedah, dan isinya dikeluarkan oleh tangan keji berbenci. Musuh berhamburan datang ke arah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga wajah beliau sallallahu alaihi wasallam terluka parah. Benturan keras yang dilemparkan oleh kaum musyrikin melesakkan cincin besinya ke dalam pelipis. Dari ujung bibir meleleh pula darah, sebab memar di pipi rupanya hanya tampak keluar dari pukulan yang telah memecahkan gigi di dalam rongga mulutnya. Wajah mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu meringis merasakan kesakitan. Abu Talhah dan Sa'ad bin Abi Waqqas terus membidik hingga busurnya patah. Talhah sang perisai sudah mandi darah, dan Abu Ubaidah bin Jarrah mendekat menggunakan giginya untuk mencabuti 3 cincin besi yang menyerikan pelipis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiap kali ada yang tercabut, gigi Abu Ubaidah turut patah. Maka pada waktu itu pula, hadirin dan pemirsa, Malik bin Sinan, ayah daripada Abu Sa'id Al-Khudri, melihat luka sang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masih mengucurkan darah. Dia mendekat sembari merangkul. Dia sesap rembesan cairan merah darah yang keluar dari lubang di wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di dalam kitab Mafahim Yajibu an Tusahhah yang dikarang oleh Sayyid Alwi Al-Maliki Al-Hasani, ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat Malik ibn Sinan ini menyedot darah yang keluar dari pipi baginda Nabi, apa kata Nabi? Majjihu, muntahkanlah wahai Malik. Itulah perintah Nabi. Apa yang dilakukan oleh Malik ibn Sinan? Beliau malah menggeleng-gelengkan kepala hingga 3 kali Rasulullah SAW menyuruhnya, dan Malik tetap menolaknya. Bahkan kata Malik, la amjahu abadan, aku tidak akan pernah memuntahkannya untuk selamanya wahai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ibtala'ahu, Malik ibn Sinan malah meminum darah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau betapa bahagianya beliau Malik ibn Sinan meminum darah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Nabi, hadirin dan saudara? Man arada ay yanzura ila rajulin fil jannati falyanzur ila hada. Siapa yang ingin melihat penduduk surga, maka lihatlah Malik ibn Sinan.
Sebagian riwayat juga mengatakan bahwa kata Nabi, barang siapa yang darahku mengalir di dalam darahnya, la tamassuhun nar, maka selamanya api neraka haram untuk menyentuhnya. Saudara, betapa bahagianya Malik ibn Sinan ketika mendengar perkataan baginda Nabi SAW, sehingga Malik ibn Sinan kembali maju ke medan laga. Lelaki beruntung itu fastashhada biha, sehingga menjemput ajal suhadanya, gugur tak berserang lama kemudian. Hadirin dan pemirsa, dari kisah ini kita dapat mengambil pelajaran bahwa begitu besarnya kecintaan para sahabat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga mereka para sahabat yang agung yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan pernah ragu, tidak akan pernah jijik dengan apapun yang dikeluarkan oleh tubuh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga dengan kisah ini menjadikan motivasi kita untuk lebih mencintai baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, meskipun kita tidak pernah melihat baginda Nabi. Tapi mudah-mudahan esok di kemudian hari Allah mempersatukan kita dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.